Jacek Warszawski, zgłoś się. Cześć, no mam problem. Mam na autobusem chłopak wyczyniał różne rowery. Nie masz możliwości go objechania? On, jeżeli ja patrzę, to mi daje na drogę. Jak jedyne co mogę doradzić, po prostu musisz jechać i tyle, jak on się będzie opóźniał, to będziesz opóźniony na linii do wszystko, bo nic nie zrobię. Jak nawet policja mi nie przyjmie tego zgłoszenia, no bo wiesz, gość może w każdej chwili odjechać, tyle, bo nic więcej nie zrobię. Jedź powoli i jeżeli to będzie oczywiście możliwe. Jeżeli to wystarczy, nie można wszystkich, no to po prostu ciągnij się za. Oh no, so dark around here. No fajnie. Musi być jakieś urozmaicenia. Nie ma tego wyprzedzać, bo wiadomo, przyjamy się do Mike, maybe you sit down, yeah? Mike. What? Down. Let me get out. Yeah. Yeah, can I go now? Can I get out? Yeah, you sit down. Everyone needs to go out now. No, you sit Oh, yeah, yeah, You have yeah. Yeah. to start going. That's right.